Mis asi see Arduino siis selline on? Arduino peamiselt on mikrokontroller. Selle plaadi peal mikrokontroller on see must asi siin. Mõnel teisel mudelil võib ta välja näha selline suurem klõts. See on siis see väikene arvuti, mida saab programmeerida. Sellel kontrolleril on sisendid ja väljundid, mis siin plaadi peal on ühendatud nende pistikutega. Siin pool jooksevad numbrid 0 kuni 13. Need on sisendid ja väljundid. Ja siin teises servas jooksevad A0 kuni A5. Need on samuti sisendid väljundid. Selleks, et need sisendid ja väljundid saaksid midagi tarka korda saata, tuleb neile külge ühendada mingeid komponente või mooduleid. Selles videos ühendame me sinna külge oma mootori driveri väljundi mooduli, mille külge oma küljes omakorda on need mootorid. Aga Arduino hakkab väljundina juhtima seda mootori driverit. Ja järgmistes videotes jõuame ka selleni, et sisendeid ühendada sisenditeks on meil erinevad sensorimoodulid. Lisaks sisenditele väljunditele on siin mõned pistikud veel, aga nendest ma räägin pigemini muude juttude käigus. Igaüks neist sisenditest väljunditest ehk pinnidest oskab siis olla kas sisend või väljund. See sõltub sellest, kuidas me programmkoodis ette näeme. Sisendiks määratud pinnid oskavad lugeda, kui kõrge elektriline pinge on neile külge ühendatud. Sisendmoodul, näiteks leegisensor, peab seega tekitama mingisuguse pinge, mille tase annab edasi infot, mis mõõtmistulemuse see moodul just sai. Või kui sisendiks on nupp, siis ta annab vajutatud olekus ühtemoodi pinget ja mitte vajutatud olekus teistmoodi pinget, mille Arduino pin siis sisse loeb. Väljundiks määratud pinnid oskavad genereerida enda peal pinget, mida programmkood parasjagu käsib teha. Näiteks selleks, et mootori driver teaks, et mingi mootor tuleb nüüd pöörlema panna, antakse vastavale Arduino pinnile 5 volti pinge peale. See kontroller siis ütleb, et sellele pinnile palun 5 volti pinget. Ja kui mootor on vaja seisma panna, siis muudetakse see 0 volti peale ära. Ja mootori driver loeb sealt siis välja ja allub sellele käsklusele. Need pinged, mis siin pinnide peal olla saavad, nii sisendi kui väljundi puhul, on vahemikus 0-5 volti, sest Arduino toitepinge on 5 volti. Veel on siin plaadi peal igasugu erinevaid asju, millest kõige tähtsam igal juhul on see kontroller. Veel on siin kellakristall. See annab kontrollerile ette tema töötamise rütmi. See siin on programmeerimise pistik, millega kaudu on tehases siia kontrolleri peale juba üks koodi juba kirjutatud. Selle koodi nimi on bootloader. Ja see bootloader on see, mis võimaldab meil nüüd edaspidi Arduinot USB juhtme kaudu programmeerida. Bootloader on selline asi, et tema läheb siin sees käima ja esitab küsimuse, et kas meil USB juhe on ühendatud ja kas Arduinole tahetakse uut koodi anda. Kui vastus on jah, et uus kood on tulemas, siis bootloader võtab selle vastu, kirjutab selle siin kontrolleri sees mälusse ära ja siis käivitab selle programmi, mis ta just mälusse kirjutas. Kui vastus tema küsimusele on, et ei, praegult meil uut koodi tulemas ei ole, siis ta paneb käima selle koodi, mis juba on kontrolleri mälus. Siin nurgas on igavene hulk asju selleks, et see USB juhtme kaudu suhtlus saaks toimuda. Siin on 9 voldi patarei pistik ja pingeregulaator, mis teeb 9 voldist Arduinole sobiliku 5 volti. Ja siin on reset nupp. See võib ka kuskil teise koha peal olla. Aga üks nupp Arduinol tavaliselt peal on, see on reset nupp. Ja see teeb siis seda, et ta paneb koodi algusest peale käima. Ehk siis sisuliselt sellest bootloaderist. Bootloader esitab oma küsimuse ära, et kuulge, kas uus kood on tulemas. See vastuseks tõenäoliselt, et uut koodi ei ole, sest me ainult vajutasime nuppu. Ja siis ta käivitab selle kontrolleri sisse kirjutatud koodi algusest. Ja viimasena mainiksin veel ära, et siin on üks L-täht ja selle L-tähe kõrval on üks LED-tulukene, mis on ühendatud Arduino väljundiga number 13 või pinniga number 13. Ja see on ainukene väljund seade, mis tal nagu praegult küljes on, seni kuni me ise pole midagi juurde pannud.
ja selle LEDiga me saame teha esimese katse, kuidas see koodi Arduino peale panemine. Selleks, et Arduinole koodi peale kirjutada, on meil vaja arvutisse installeerida tarkvara, mille nimi on Arduino IDE. Selle veebiaadressi, kust sa selle tarkvara saad, panen ma oma video juurde kirja. Siin on siis erinevate operatsioonisüsteemide jaoks need tarkvara allalaadimise lingid. Kui sul on Windows, siis arvatavasti see esimene töötab. Kui ei tööta, proovi teist. Siin avaneb selline leht, kus küsitakse, et kas sa tahad meile toetust ka anda. Kui ei taha, siis just download. Nii. Ja laadime alla. Nii. Laadisime programmi alla. Nüüd installeerime ta ära ka. Nõustume tingimustega. Nüüd siin tulevad sellised küsimused veel mingite asjade installimise kohta. Ütleme neile, et jah, palun. Arduino USB driver on väga tähtis asi, mis tuleb kindlasti installida. Nii, lõpetas. Close. Paneme siis selle Arduino IDE käima. Nii, avaneb selline aken. Siin valge osa peal käib koodi kirjutamine. Aga mis meid praegult rohkem huvitab, on siin file menüs. On selline koht nagu examples. Siin all basics. Ja siis blink. Klikime selle blinki peal ja siis avaneb meil uus aken, kus on selle blink kood näha. Nii. Kõik need hallid osad on koodi kommentaarid. Need on mõeldud inimestele lugemiseks. Arduino ei tee nendega mitte midagi. See on siin natuke tumedam hall, aga see on samuti inimestele. Aga nüüd need osad, mis on sellised mitmevärvilised, void setup, mingid sulud, pin mode, mingid sulud, mingid koolonid, need on tegelik kood, mida siis Arduino hakkab täitma, kui see talle peale laaditud on. Selle koodijupi sisuks on see, et kõigepealt üks teatud sisend väljund seal määratakse väljundiks. See on see output. Ja siis hakatakse kordama sellist koodijuppi, kus see output lülitub sisse. Siis oodatakse üks sekund ja siis lülitatakse see output välja ja siis oodatakse üks sekund. Ja siis alustatakse sellega ringiga otsast peale. Lülitatakse output sisse, oodatakse sekund, lülitatakse output välja, oodatakse sekund. Nii, ja selle koodi tahame me nüüd Arduinole peale laadida. Võtan juhendan Arduino USB juhtmega arvuti külge ära. Nii, juhendatud. Nüüd võtame korraks lahti selle Tools menüüsin. Siin on kaks tähtsat asja. Esiteks board. Siin taga peab olema kirjas Arduino, Genuino, Uno. Juhul kui sa ostsid samasuguse Arduino nagu minu nimekirjas oli. Ja see peab vastama sellele Arduinole, mis on reaalselt on. Ja meil on Uno. Nii, sellega on korras. Teine tähtis koht, mida tuleb tihedamini kontrollida, on see port siin. Siin võib olla neid COM ja mingi number asju rohkem. Minul läks praegu tõesti, minul on ainult üks. Ma klikin selle aktiivseks, mille peale menü läheb kinni, aga kui ma uuesti lahti võtan, siis ma näen, et see COM6 on siin aktiivne. Arvatavasti mu Arduino ongi nüüd seal küljes. Kui sul on siin erinevaid neid komme, siis võta lihtsalt üks neist ja proovi, mis juhtub. Ja kui ei juhtu see, mis edasi
minul juhtub, siis võtad järgmise ja proovid uuesti. Nii siis valisime sealt selle Bordi COM6 ära. Ja nüüd vajutame seda nuppu siin noolega. On uploadi nupp. Ja nüüd ta näitab compiling sketch. Natukest aega. Siis näitab natukeseks aegs uploading ja siis näitab done uploading. Kui ta jõudis selle done uploading seisu, siis arvatavasti on kõik hästi. Kontrolliks vaatame korraks oma Arduinole peale. Seal see L-tähega tuluke peaks nüüd vilkuma niiviisi, et ta on üks sekund sees ja üks sekund väljas. Kui nüüd juhtus, et sulle ei tulnud siia done uploading, tuli mingisugune, läks see asja oranžiks ja ütleb, et midagi läks valesti, siis võta ja trüki Google'isse Arduino ja siis see jutt, mis siin kirjas on. Ja siis sa peaksid leidma mingisugused inglisekeelsed abimaterjalid, et mis siis võis valesti minna. Aga kui sul oli siin mitu komparti, siis alustuseks proovi valida mõni teine kompart, teha uuesti upload ja vaadata, kas jõuab selle done uploading seisuni. Ja kui see komportide vahetamine ei aita, siis lähed ja otsid Googlist abi. Nii siis, aga teeme sellise nalja, et muudame seda koodi ka korraks. Paneme näiteks selle leedi sisse lülitatud olekusse 3 sekundiks. Ah jah, delay on siis selline käsklus, kus pannakse kaasa ajavahemik millisekundites. 1000 millisekundit on 1 sekund. Me tahame panna siia 3 sekundit, seega paneme siia 3000 millisekundit. Ja välja lülitatud olekusse paneme ta hoopis lühemalt, paneme ta 0,5 sekundiks, ehk siis 500 millisekundiks. Lihtsalt, et näha, et midagi muutub, kui me koodi muudame. Nii, muutsime need tekstid siin ära ja nüüd vajutame uuesti upload. Võimalik, et ta selle uploadi nupu järel küsib su käest, et kas salvestada, siis praegult, kui me muudame seda näidis koodi, siis ütle talle, et ära salvesta. Nõndaks, aga minul läks jälle hästi, näitab ilusti done uploading ja kui ma nüüd vaatan oma Arduinot, siis see vilgub niimoodi, et on pikalt sees ja lühidalt väljas, täpselt nii nagu sai talle ette kirjutatud. 3 sekundit sees, 0,5 sekundit väljas. Nii, kui sa jõudsid nii kaugele, siis järelikult tarkvaraga on kõik väga hästi ja me saame minna ja tegeleda oma robotiga edasi ja varsti panna sinna peale roboti endaga seotud koodi. Siin on meie eelmisel korral valminud roboti platvorm. Võtame ja ühendame Arduino nüüd selle mootoridraiveriga kokku. Arduinot ma siia külge praegult veel kinnitama ei hakka, lasta olla siin niisama peal, aga meil on tarvis vedada juhtmed. Nüüd siin selle mootoridraiveri pool on meil sellised orad püsti ja Arduinol on sellised pistikumoodi otsad. Eks siis meil on vaja neid juhtmeid, mille üks ots on oraga, et minna siia Arduino poole sisse ja teine ots on pesaga, et minna siia mootoridraiveri ora otsa. Nii, meil on 4 ühed vaja, me võime nad kõik oma vahel kokku jätta. Võtame siit ühe sellise 4-ase jupi. Mootoridraiveri pool on lihtne. Võime nad lihtsalt sinna järjestiku külge panna. Arduino pool on nüüd tähtis küsimus, et kuhu me need juhtmeotsad paneme. Siin on meil need sisendeid väljundeid terve kari. Tuleb mingi valik langetada. Ja kuna tegemist on mootoritega, siis on siin üks trikk. Ma tahan, et nad satuksid nendesse sisenditesse väljunditesse, mis oskavad teha pulse width modulationit, mis on siin tähistatud PWM. Siin on selline väike
lainekese moodi asi. Ja see on teatud numbrite juures. See on numbri 3, 5, 6, 9, 10, 11 juures. Ehk siis ma tahan ainult nende numbrite vahelt valida, kuhu ma need mootorite juhtimise juhtmed panen. Ja ma siis tegin sellise valiku, et ma nüüd hakkan siit servast pihta, kus mul need parempoolse mootori juhtimise sisendid oli. Kui mäletate, siin oli IN1, mis pani parempoolse mootori edasi suunas liikuma. Selle külge läks mul praegu lilla juhe. Ja ma mõtlen, ma panen selle lilla juhtme siia auku number 3. Siis järgmise juhtme panen auku number 5. 4 jääb vahele, sest 4 ei ole selle PWM-i lainekese tähisega. Siis järgmise juhtme paneme auku number 6. Ja viimase paneme auku number 9. Jällegi osad jäävad vahele, sest et nemad ei oska meil pulse width modulationit teha, neil ei ole seda lainekest juures. Ja ühe väga tähtsa juhtme peame me siia veel panema. Nimelt on meil vaja siia, kuhu läheb see patareid ja must juhe, panna üks juhe veel, mis läheks Arduinoni. Selle jaoks on meil vaja seda tüüpi juhet, millel on mõlemad otsad oraga. Ja eelistatult võiks olla musta või pruuni värvi. Nendel põhjustel, mida ma eelmises videos seletasin. Et must ja pruun võtame tähendama seda groundi osa. Kruutin veidikese lahti selle musta juhtmega keskmise pesa siin. Ja proovin selle ora ka siia vahele panna. Siis selle kinni keerata. Ja kontrollida, kas see patareide juurest tuleb must juhe ikka on kinni, sest see on see, kes kergemini võib välja kukkuda. Nii, tundub, et sain. Ja nüüd selle musta juhtme teise otsa panen ma Arduino peal. Siin on tal kaks pesa, mille tähistus on GND, ühte nendest pesadest. Nii viisi. See on väga tähtis juhe, sest ilma selle juhtmata ei saa Arduino seda mootoridriverit juhtida. Nüüd paneme Arduinole peale koodi, mis paneks meie roboti natukese ringi sõitma. Selle jaoks võtame siit lahti uue akna, File menu ja New. Nii, saime uue akna. Nüüd lähed minu veebilehele. Selle link on videol ka olemas YouTube'is. Ja kopeerid sealt selle koodi juppi, mis selle video juurde kuulub. Siit kustutad selle, mis siin sees on, kustutad ära. Tühjaks. Ja siis paste see koodi jupp siia sisse. Siin on nüüd ka mõned kommentaarid minu poolt, et mis need koodiread teevad. Lühidalt räägin selle üle. Nii, setup on siin see osa, mis jookseb üks kord, peale seda, kui Arduino on sisse lülitatud. Setupis tehakse esimese asjana seda, et öeldakse nendele sisenditele väljunditele, millele me juhtmeid külge ühendasime, et nemad peavad olema väljundid. Number 3 on väljund, number 5 on väljund, number 6 ja 9. Teiseks, me ei taha, et need mootorid suvaliselt tööle hakkaksid, siis me igaks juhuks ütleme nendele väljunditele, et ole nüüd välja lülitatud olekus. Need on need neli rida siin. Igaüks läheb nulli peale. Ja siis tehakse 5 sekundit ootamist. Lihtsalt selleks, et robot kohe sul eest ära ei sõidaks, kui seda patarei sisse oled pannud. Tästa alguses ootab 5 sekundit. Nii, siin on siis teine koodi osa. On see loop ja see on selline, mis läheb ükskord läbi, siis tullakse siia algusesse tagasi, korratakse ja jäädaksegi kordama seda lõputult. Nii, siia sisse kirjutasin ma siis sellised asjad, et kõigepealt võiks meil robot sõita otse. Selleks me selle väljundi number 3 lülitame sellisele tasemele nagu 150.
150 tuleb selliselt skaalalt, mis ulatub 0-st 255-ni. Ehk siis ta ei ole täisvõimsusel sisse lülitatud, vaid ta on sükkene 2/3 võimsust. Samas kui me paneksime seda madalamaks, siis see mootor ei jõua enam üldse tööle hakata. Aga 150 on selline, kus ma arvan, et need mootorid hakkavad tööle ja nad hakkavad sellise aeglasema kiirusega tööle, mitte ei sõida see robot sul imekähku ja siis ära. Kui nüüd juhtub, et sa paned pärast roboti käima ja vaatad, et tal mootorid ainult pinisevad ja ei liigu, siis kõik need kohad, kus on see 150 kirjas, muuda need numbrid suuremaks, maksimum on siis 255 ja proovi uuesti. Nii, ühesõnaga, me paneme need kaks väljundit, mis on ühendatud sinna, kus mootoridriveril on need otsesõitmised, nii paremale kui ka vasakul mootorile ja lülitame nad sisse sellisele 2/3 võimsuse peale. Ja siis me selles olekus ootame 1/2 sekundit. Ehk siis 1/2 sekundit toimub see sõitmine otse. Siis me lülitame need mootorid välja nulli peale ja ootame 1/2 sekundit. Siis me lülitame parempoolse mootori sõitma edasi suunas ja vasakpoolse mootori lülitame sõitma tagasi suunas. Mis tähendab, et see robot pöörab ümber ise enda. Ja selles olekus ootame 1 sekundi. Ehk siis see pööre kestab 1 sekund. Ja siis lülitame need mootorid jälle välja hetkeks. Ja siis algab otsast peale. Sõidame otse, lülitame välja, pöörame, lülitame välja. Ja uuesti. Nii, aga ma siis ühendan nüüd USB juhtmega selle Arduino siia arvuti külge. Roboti seest mul need mootorite patareidest üks on väljas. Et mootorid ei saa praegu tööle hakata, sest neil ei ole oma patareid kõik taha ühendatud. Nii, ja upload. Nii, nüüd ta tahab salvestada. Paneme talle nimeks siin mingi. Salvestame ära. Miski pärast läks ta vist ikkagi selle nimega, aga tühja temast. Nii, uploadib. Ja uploadis edukalt ära. Laadisime koodi Arduino peale ülesse. Tegelikult, kuna siin tulukased põlevad ja elekter on sees, siis järelikult siin sees see kood isegi jookseb. Aga robot meil veel ringi ei sõida, sellepärast, et meil on üks patarei sealt mootorite komplektist väljas. Nüüd teeme niimoodi, võtame selle USB juhtme Arduino tagant ära, et tema oleks ka välja lülitatud olekus. Võtame talt elektri ära ja paneme sellele mootori patarei siia sisse. Nii, vaatame, et õiget pidi läheks. Nii. Nüüd on mootoritel elektri olemas, aga Arduino ei ole. Nüüd võtame ja hoiame seda asja õhus, et ta meil käest minema ei sõidaks. Paneme selle USB juhtme tagasi, et Arduino hakkab nüüd siit kaudu voolu saama ja paneb selle oma koodi käima. Selle koodi alguses oli 5 sekundit ootamist. Nii, 5 sekundit sai mööda. Nüüd on näha, et rattad liiguvad. Nii. Ma võtan nüüd selle USB juhtme ära. Ja mootorid jäid seisma, sest Arduinol ei ole voolu. Tema siin oma koodi praegult ei käita. Nii, selleks, et robotit ringi sõitma lasta, on meil vaja Arduinole teistmoodi elektrit anda. Selle jaoks on meil see 9-voltine patarei. Ja nüüd, kui ma selle siia külge panen, siis peaks selle kõigealt minema 5 sekundit aega. Nii, nüüd üks tähtis asi. Korraks võtan ta ära. Üks tähtis asi on see, et need osad patareid võivad olla metallist kestaga. Siis neid ei tohi lasta siia Arduino alla, kus on need metallist jubinad, sest kui siia metall vastu puutub selle ajal, kui patarei küljes on, siis on lühis ja on palju jama. Ühesõnaga, kõik need jubinad on esialgu meil siin väga lahtiselt, aga proovime nad niimoodi sinna panna, et nad ohtlikes kohtades üksteisega kokku ei puutu. Nii, 5 sekundit ootamist ja nüüd läheb jooksu. Nii, nüüd kui sa tahad seda asja seisma panna korraks, siis seal koodi alguses oli meil 5 sekundit pausi. Me saame koodi algusesse tagasi minna selle nupuga, mis on siin Arduino peal.
on reset nupp. Kui ma seda vajutan, siis ta läheb oma koodi algusesse ja on jälle see 5 sekundit ootamist. Ja siis hakkab jälle oma kordavat koodi osa tööle panema. Ehk siis kui sul on vaja, et hetkeks jääksid mootorid seisma, siis vajutad seda nuppu ja sul on 5 sekundit aega. Näiteks paned ta korraks maha ja võtad talt elektri tagant ära ja siis ta ei jookse sul käest minema. Nii, aga paneme ta nüüd põrandale ja vaatame, kuidas ta meil liigub. Nüüd ta keerab igakord päris palju. Kodune ülesanne oleks see, et panna ta keerama ainult nii palju, et ta sõidaks enam vähem ruudukujuliselt. Otse, 90 graadi nurk, otse, 90 graadi nurk, otse. Selle saavutamiseks on vaja muuta ühte numbrit seal koodis. Proovi ära ja lae muudetud kood Arduinole peale. Ilmselt läheb mitu katset, aga see on tehtav. Selleks korraks kõik. Saime teada, kuidas Arduinole kood peale läheb ja nägime, et robot hakkas iseseisvalt sõitma.